Hamuna akana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ariondo na jina dihoni Jahoba, marolop-olop jala marlas niro hamahita, ala di bagasan hasadaon hita marpungu laho mangkalason Pentakosta parjolo, parningotan ari hasasaor ni tondi porbadia. Huasoni tondi parbadia do napasadahon hita, alanii rap marlas niroha mahita, mangendehon puji-pujian tu debata, naung mangusehon tondi parbadia tu hitabe, marende mahita. Roma o para siroa, sai pagir biroano, mangendehon dengan basa, nilehon murniawo, tiruan masuruan, mangendehon sangapi, puji Oku o Jehovah, pataloba toangki. Namalu adotoniku, ala gogoanmi, poso aku boanonmu, dirikon tu surgoi. Yesus ayurui au, atitung nalinua, nari opo podoara, mahambai mangolua. Ganu pari au maruta, naso agararana, bantarasa minggan masa, nabilan muna Tuhan, satara juga rohanku, maninggal hon holongi, saya hapi marohanku, ngolong kini homai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jahoba. Lehonokku tuhamu rohana imbaru, dohot tondi na imbaru, tu bagasan ate-ate muna. Jala usatoku do rohabatu, sian daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matondiku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa, asamar parange hamu di bagasan aka patiku. Aka uhum hupe radotan muna, jala patu paon muna do. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo panondangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, marhite-hite tondi porbadia. Saibuhai marohanami, asature paro haonami, marhite-hite tondimi. Asa toktong gok dame rohanami, makalason hagogo onai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhanami. Amin. Roton di porbadia, kau hidup
tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima ulaoni apostel 20 ayat 28. Atong ramoti hamuma dirimu ro disandok pagungani, ai dipatindang tondi porbadia ido hamu gabe si mata-matai, asa diparmahani hamu huriani Tuhani, na tinobusna marhite sian mudarna sandiri. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Tuhan debata, saya pargogo imahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami aka na mangarsakon dosa nami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaani dosa nami i. Lehon matuhami tondim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor seaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe peleana mangolu, jalana badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ganup si ihuton Kristus manuhuk silang nabe, asa satia hita, haposan dohot martanggung jawab mangulahon hatani debata ditiki na une, dohot naso une. Di taonon marhite induk ni huriam HKBP, taonon digoari orientasi tu taon transformasi, sadahal natung maol diulahon jomai, ima hamubao ni roha, pikiran, pangalaho, sian najat gabe burju, sian pangalaho naroa gabe denggan,
nalosok gabe ringgas, naso parduli gabe parduli, dohot pangalahona asing, naso hombar tulomo ni rohani tuhata. Natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami alain natar sosol bagi dohami nuaeng alani asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha doho ala anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dia Sesama dosa nami saluhutna, jala suruh matondi parbadia turahanami be, asa tarbaen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora suda, napina barga bagam di akab na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesaani dosa. Roma hamu tu ahu, asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar doh bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangihon hamu mahatani debata, turpuk epistel di ari mingguon, tarsurat di Joel tolu ayat 1 ayat 5. Jadi dung songoni, pangusehonokku matondiku tunasa sibuk, gabe manurirangi maaka anak muna, dohot boru muna, marnipi maaka sintua muna, jala maralatan aka doli-doli muna.
Jala pamasaoku doaka partinandao ni langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Alai nasanaman jauh goar ni Jahoba maluado. Ai di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jahoba hian. Jala di tonga-tonga ni halak na maluai doakan na jinou ni Jahoba. Ido sahatna martua doakan na tumangyihon hata ni debata. Jala na umpeopsa. Amin. Tidakon maha porseaotai, songon nahina tindakoni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba. Ido amat hubungan sesuatu. Kor paduan suara Glorious.
Horas ma dihita saluhutna. Pujahon mah tikting namasa di huriata piga-piga narikot sian warta jemaat na adong dihita. Nomor 1, nama minggu, Minggu Pentakosta. Topik, ulau ni tondu parbadia di ngolu ni akana porsea. Nomor 4B, ibadah Pentakosta kedua. Hari Senin 9 Juni 2025 masuk pukul 18 WIB akan dilaksanakan kebaktian pesta paduahon parningkotan Arini Hasasaur Nitun di Porbadia. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti kebaktian tersebut. Nomor 5, persembahan hari Minggu 8 Juni hari ini di ibadah pukul 7.30, 10, dan 16.30. Kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk huria, pembangunan, dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus untuk dana diakoni sosial atas meninggalnya Ibu Bentina Boru Siregar beberapa waktu yang lalu. Nomor 6, penerimaan calon situa HKBP Bandung Reformanda. Melalui keputusan Sermon Parhalado Partohonan pada hari Selasa 29 Mei 2025 dan 3 Juni 2025 telah diterima sebagai calon sintua. Yang pertama, Bapak Elsas Panjaitan beralamat di Bumi Adipura Klaster Tulip, Jalan Tulip 9 nomor 81, Jemaat Sektor Maban Seltim. Yang kedua, Saur Tua Hutapea beralamat di Kampung Bojong RT 04 RW 02, Desa Sukamukti Kecamatan Ketapang Kabupaten Bandung, Jemaat Sektor Maban Seltim. Yang ketiga, Bapak Krisman Mariando Sihombing beralamat di Putrako Grande nomor 28, Ujung Berung, Kota Bandung, Jemaat Sektor RAAP. Pada kebaktian tadi pagi 7.30, ketiga calon situa telah diperkenalkan di hadapan jemaat. Nomor 7, berita pernikahan warta pertama. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Tulus Doan Purba, putra dari Bapak Manogar Purba, Ibu Timorlan Boru Nababan, alamat Komplek Melong Green Garden, Jalan Fokker 1 nomor 20, Bandung. Anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Sektor Pajajaran, dengan tunangannya Saudari Yuliana Boru Sihotang, putri dari Bapak Marwah Hal Sihotang dan Ibu Henry Boru Sijabat, anggota Jemaat GPIB Evata Batu Jajar. Ibadah pemberkatan nikah dilaksanakan pada hari Sabtu 28 Juni 2025 di HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Nomor 8, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu 15 Juni 2025 dalam ibadah pukul 10 akan dilayankan Sakramen Baptisan Kudus. Jemaat yang sudah jemaat yang sudah mendaftarkan anak-anaknya bernama Immanuel Albirner Sormin, anak dari keluarga pendeta Jeffrey Man Sormin, Ibu Popi Rewana Boru Sitanggang, alamat Jalan Antapani 4 nomor 26, Jemaat Sektor RAP. Joy Zadiel Parasian Penggabean, anak dari keluarga Dodi Samuel Penggabean, Ibu Siska Marasi Merawati Boru Lambuan Tobing, alamat Komplek Grand Valley S21 Ujung Berung,
Jemaat Sektor RAP. Dan yang ketiga, Gina Maria Putri Boru Sibarani, anak keluarga MP Sibarani, Boru Gultom, alamat Cikambudung Kolot, nomor 70, Paledang, Lengkong, Kota Bandung, Jemaat Sektor Maban Seltim. Bila masih ada jemaat yang ingin mendaftarkan atau untuk membaptis anak-anaknya, dapat mengambil formulir pendaftaran di sekitar gereja dan mengambilkan fotokopi akte lahir anak dan kartu keluarga. Perguruan baptisan atau pengajaran baptisan kudus dilaksanakan hari Rabu 11 Juni 2025 pukul 17 WIB dan hari Sabtu 14 Juni 2025 pukul 9 WIB. Seluruh orang tua yang akan membawa anaknya dibaptis diundang untuk menghadirinya. Nomor 9, setelah warta nanti akan ada panorangion terkait dengan pesta Gutilon yang akan dilaksanakan di Huria kita. Nomor 10, ibadah penghiburan pada hari Kamis 12 Juni 2025 pukul 19 bertempat Jalan Cipedes Atas 64 Geger Kalong akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi keluarga F. Purba Inang Boru Sitopul, Jemaat Sektor Bumi Silawangi atas meninggalnya Amang JM Sitompul, mertua dari Amang F. Purba beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor Bumi Siliwangi dan Seksi Diakoni Sosial diundang untuk menghadirinya. Nomor 12, Seksi Sekolah Minggu pada hari Sabtu kemarin dan Minggu hari ini bertempat di Rumah Doa Bethel Kompleks Trinity, Kafling C1 sampai C3A, Sersan Bajuri, Parongpong, dilaksanakan kegiatan pembinaan guru sekolah minggu oleh Pendeta Jeffreyman Sormin. Guru sekolah minggu kita mengikuti kegiatan tersebut. Nomor 12B, Seksi Paropuan, PHD Punguan Inahana. Pada hari Rabu 11 Juni 2025, PHD Inahana akan dilaksanakan di rumah keluarga Nyonya T. Manulang, Boru Tambunan, Jalan Pelesiran 63, Bandung. Inahana akan berangkat bersama dari Jalan Sumedang nomor 2 pukul 9 WIB. Seluruh anggota Inahana diundang untuk mengikuti acara tersebut. Nomor 14, jadwal pertangyangan sektor hari Jumat 13 Juni 2025 ada 2 pertangyangan. Yang pertama Maban Seltim 2 pukul 19 WIB di rumah keluarga Situa M. Sitanggang, Borusiahan, Komplek Margahayu Permai, Jalan MC1 Permai 31 nomor 4388. Yang kedua sektor Pajajaran masuk pukul 18.30 di rumah keluarga W. Sitomorang, Boru Sitorus, Taman Kopo Indah 5 Redput 3 nomor 26. Pada hari Sabtu 14 Juni 2025, pertangyangan sektor RAP sekaligus mengapuli pukul 18 WIB di rumah keluarga M. Tampu Bolon, Boru Gultom, Jalan Tongkeng Dalam 59A_H. Nomor 15, kunjungan gerejawi pada hari Minggu 15 Juni 2025. Kita akan mendapat kunjungan gerejawi dari paduan suara Metamorphosis Sekolah Minggu HKI Dame Bandung pada ibadah 7.30 WIB dalam bentuk pelayanan pujian paduan suara. Sesi sekolah minggu dan anak sekolah minggu Bandung HKBP Bandung Reformanda akan mewakili gereja menerima kunjungan gerejawi tersebut. Nomor 21, ucapan selamat ulang tahun. Apabila ada Bapak Ibu Saudara sekalian yang berulang tahun pada selang tanggal 2 sampai 8 Juni 2025 diundang untuk berdiri.
Tidak ada atau malu-malu? Oke. Atau sudah ibadah yang lain? Baik, para haldo dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 2 sampai 8 Juni 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Roma 15 ayat 13. Kiranya Tuhan sumber pengharapan memenuhi kamu dalam kedamaian dalam iman, agar kamu dapat berlimpah dalam harapan melalui kuasa Roh Kudus. Alai gok di basa-basahon debata napuna pakiromoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseon. Asalam sumurung hamu marpakirumon pinargogoan ni tondi parbadia. Rom 15 ayat 10 tolu. Berita keuangan, sepanjang minggu yang lalu gereja kita menerima sebesar jumlah keseluruhan Rp27.825.700, terdiri penerimaan untuk huria sebesar Rp15.110.200, untuk sentralisasi Rp9.619.500 dan pembangunan Rp1.096.000. Di pasatma tu ketua pararton lau patorangkon pesta gotilon. Horas Mahadi Tasalutna. Amanginang yang terkasih dalam Yesus Kristus, sebagai parartaun yang mewakili juga dari SPH yang menjadi panitia Pesta Gotilon yang akan dilaksanakan 5 Oktober 2025, saya akan memberikan beberapa keterangan. Yang pertama tentunya sesuai dengan warta jemaat, kondisi keuangan gereja. Yang pertama, total penerimaan gereja kita dari mulai Januari sampai bulan Mei 2025 totalnya adalah 630 juta rupiah. Itu sudah termasuk yang untuk sentralisasi, untuk yang 55% untuk kuria dan ucapan syukur semuanya. Kemudian pengeluaran kita dalam rentang yang sama adalah 652 juta rupiah. Jadi kalau kita hitung memang ada minus, tapi tetap kita bisa berjalan. Setelah kami hitung ulang Amang-Inang terkait keuangan yang kita peroleh dari Januari sampai di bulan Mei ini, huria kita itu menerima untuk di luar sentralisasi itu 358 juta rupiah. Itu sudah termasuk dengan pesta amplop yang kita laksanakan pada saat ulang tahun gereja kita yang ke-14. Kemudian kita memperkirakan bahwa pemasukan untuk kuria yang 45% itu dan ucapan syukur dan lain-lain yang langsung pada seksi itu sekitar 442 juta rupiah. Namun kita juga menghitung pengeluaran sampai akhir tahun itu ada di angka 941 juta rupiah. Dengan demikian diharapkan untuk di Pesta Gotilon untuk bisa memenuhi semua itu di angka 500 juta rupiah. Tapi kami percaya, kami yakin bahwa Tuhan akan memampukan kita semua, memampukan panitia, para leader dan semua jemaat untuk bersatu padu untuk boleh menyukseskan Pesta Gotilon yang akan kita laksanakan tanggal 5 Oktober nanti. Adapun terkait Pesta Gotilon ada beberapa sumber atau cara yang digunakan yang seperti biasa kita gunakan. Yang pertama adalah persembahan syukur. Persembahan syukur kita akan mulai pada saat ini. Jadi untuk di warta jemaat minggu depan mungkin sudah ada beberapa nama yang boleh memberikan ucapan syukur. Tentang ucapan syukur ini ada 4 bulan kalau kita hitung dari sekarang. Ada Juni, Juli, Agustus, September, bahkan 5 bulan kalau dengan Oktober, karena kita 5 Oktober pelaksanaannya. Kalau kita hitung 4 bulan, Amang-Inang boleh mungkin menyicilnya atau memberikan dulu sebagian pada bulan
Juni, Juli, Agustus, September, sehingga boleh apa yang kita harapkan dapat terkumpul. Jadi kita boleh pada hari ini, dan diharapkan kepada Manginang untuk boleh mulai memberikan persembahan terbaiknya. Selain itu Manginang, di pesta pun nanti kita akan melaksanakan penggalangan dana juga dari santi-santi atau silua seperti yang biasa kita lakukan. Kemudian juga ada dana usaha yang dilaksanakan oleh panitia. Sebagai contoh, tadi ada bazar di depan. Puji Tuhan, antusiasme dari kita semua, sehingga sepertinya sekarang sudah habis gitu ya. Terima kasih, puji Tuhan, sungguh luar biasa partisipasi dari jemaat, dan itu pula yang kita akan harapkan untuk kedepannya. Kemudian juga Manginang, mungkin ada hal-hal lain nanti yang akan dilaksanakan oleh dana usaha dalam kegiatan untuk menuju Pesta Gotilon. Kami sangat berharap, kami sangat memohon kepada Manginang semua untuk kiranya boleh memberikan persembahan yang terbaik agar kiranya pelaksanaan ini dapat berjalan lancar dan kegiatan-kegiatan yang boleh terjadi di Huria kita dapat berjalan dengan lancar. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas partisipasinya dan berharap untuk kedepannya betul-betul mendukung kepanitiaan yang boleh sudah ada. Saya sedikit mengutip dari firman Tuhan dari 2 Korintus 9 ayat 7. Ganup ma nionjar ni rohana, unang maasian muruk manangsian naso tarjua, ai dihaholongi debatado, nalas roha mangalehon. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, dan jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Demikian informasi yang boleh kami sampaikan. Tuhan memberkati kita semua. Horasma. Martang yang maita. Damai di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti jala mangarajai. Roha nang pikiran munabe ganup marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus tuhatai. Amin. Damang dainang haanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus. Sa sitongna nari mingguinyan nunga marstadda na te. Nah, alayalan semangat na gabi lupa patad dahon inang do siburu. Nah, jadi alani banwaing ma kobartu foto nanong dijului paham sadiri padi tagus sidauruk. Nah, pidasian hakabi pisulu. Nah, jadi inang boru sinaga jala
Sada madi pasatu ata masih buru si Agris Yosehin Romauli Sidoruk warna natongon kala sada SMP waing dala nunga mulak binakin tusulu ale komando hoti ujian museng nah rap dot sahalak mahasiswa tamatan alumni KSW madongan ibana jadi nang hadir berison nah ko rap doti takamang dotinang imajara barjolo sahali partenan dihita amang dotinang hatan di bata di pesta Pentakosta na perjolo imana dia next sian Johannes Bidu saplopat ayat 15 rodi 1 ayat 26 mariti topik ulau ni tod di parbadia di ngulu niaka na porsea peran Roh Kudus dalam hidup orang yang percaya songonom mari dok hata ni bata dihita molo na holong rohamuna diau radutan muna do akka patikku jala pangidoku matu amai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai imatod di hasitongani naso tarcalo portibion aidang di ida jaladang di tadda ala di tadda hamu do ibana ai narap ma ibana do tamu jala di bagasan hamu ma ibana dang tadi konoku hamu somarama na Roma au mandapotok kamu sautik nari nama jadi dang be idau ni portibio nau ala ido muna duau ai na mangulu duau hamu pe mangulu do dinasa darima boto muna au di bagasan damang cala hamu di bagasan au cala au di bagasan hamu manang ise na maniop akka patiki cala diraduti ido holong roha diau ala di haholongi damangido na holong roha diau au pe holong do rohaku di bana cala papatarokku ma au tu ibana jadi dok si Judas ma dada si Iskariot dia doalana Tuhan umbahen na holan tuhami papatarommu dirim dada tu portibion dong ini na Yesus mamangalusi bana ganup na holong roha diau radutan nido hataki cala haholongan ni damang may bana gabero mahami manopo tibana maringanan tu bagasan ibana nasa holong roha diau dang radutan ni hatakku dangau na puna hata na binigi munai amai na marsuruau do ima huhataho tuhamu tagan rap dope au dohot tamu aleang bapangondio ni imatod di parbadia sisuruon ni amai marhite hite goarho ajar honoton jala paingotonoton ni ido tuhamu nasa na huhatahon i tuhamu ima sahat ni hatani debata dihita damang dainang haanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan gua itu hata Yesus Kristus ruas ni huria na di gereja dohot na dong di bagas tabi tetua kamang do tinang ahadun nata hilala uju berpisah dengan orang yang sangat berpengaruh dalam kehidupan kita. Uju naing marsirang dohot kita seseorang sosok yang cukup penting, yang cukup berperan dalam kehidupan dohot nguluta. Pasti do adong rasa kesedihan. Boido makilala bahasa ni naposo gabi tubu galau ni nade. Dagi bohado tutu. Olan di halet na putus mahita ten na dagi berpisah mahita na apitor beragam na tubuh di bagasan rohana di bagasan pikiran na berbagai perasaan yang bisa muncul di dalamnya dengan kesedihan, kekecewaan, kegalauan dan sebagainya, perasaan-perasaan yang lain
nabui tubuh di bagasan kehidupan dot ngeluta ketika berpisah dengan orang yang kita kasihi, dengan orang yang kita cintai, orang yang memiliki peran nama cebalga di bagasan kehidupan dot ngeluta, termasuk mah juga ketika di dalam satu komunitas, di bagasan sada punguan, di bagasan sada mungkin paduan suara dot akan asing ngamang dot tinangate. Nah, gabi hingok mah uju pindah hamisian Surabaya tu Solo donge Roma sian pos pelayanan na jongjong tiki zaman nami na jongjong di Jombang inganan tebuireng inganan yang mata Gus Dur. Nah, songoni dohot uju naim pidda sian Solo tu son na baru holan 3 bulan jongjong pos pelayanan AKBP Madiun na di bulan Agustus ini lewat jongjong nasida. Tubuh do suku-sukun bohado hami amang bohado kelanjutan ninna dungi sada doa lusu malolomorohan di bata jongjong huriah ke bedisi jongjong do malo jongjongi alani tuhatta dang alani padita sidauruk sasitongna borhat sian alani holong ni roha. Muncul rasa perasaan pikiran bohado hira-hira ninna. Ala dipakilahon songoni tabuni parsoran, dohot songoni perjuangan, dohot songoni apa yang kita lakukan untuk boleh mencapai mewujudkan apa yang menjadi kerinduan harapan nabalga ketika boleh bersama-sama. Ketika sebuah perpisahan tidak terelakkan barang tardok ade. Alanido ulu padohan bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuan ninna. Baik kok kamu majo, masa do perpisahan malah sorong pertemuan, padahal ngatong. Jadi kon saling do ya deh. Nah, saling do, malah adong pertemuan pasti ada perpisahan. Badang hot torusida, dang manok tong torusida. Termasuk mada baru tapa berhat inangisi teh. Nah, mau dingi umur 10. 4 tahun nanti, terus ada dungi di pabotohom ma bohado nungaliling inangi alani kondisi ay pasonna baholan peak nama dengi. Nah, baik kok kamu jo molo pola sampai songoni maturus dengi, tentu menjadi persoalan sendiri diaka poparanna. Ala imana terjadi di bagasan kehidupan dot ngelutak kemang dot inang perpisahan seringkali diasosiasikan dengan rasa kehilangan. Baik itu rasa kehilangan orang yang dikasihi, orang yang berperan, orang yang begitu luar biasa dipakilalau di bagasan kehidupan dot ngeluna. Tetapi hal itu akan yang terjadi. Jala ido next namasa pada saat ini. Uju Tuhata Yesus rap dohot akasisianna. Bohado nasida dididik, bohado nasida diajari, bohado nasida mamereng ragam ni akka halongangan mujizat na pinatupan Tuhan Yesus. Bahkan gabi taruli do nasida kamang do tinang dangi ala ni rap do Yesus. Gabi ditadda torop jolma ise do akka sisiani. Ay sisiani Yesus di isi do Yesusi nang dot akka na asing. Alani molo si hol ni rohani sida naing manya nasida rap terus rap do Yesus di tengah-tengah kehidupan do nasida. Itu dari sudut pandang ego nasida sendiri yang menginginkan ketika Yesus bersama dengan mereka maka kemudian mereka berpikir mereka juga dihargai. Mereka juga dihormati. Tabunai HP gabi sisian ni Yesus on gabi ditadate populer diaka natorop ditadda oleh banyak orang oleh karena mereka bersama dengan Yesus. Alanido walau terbuka adalah bagian dari Yesus mempersiapkan mereka akan perpisahan yang akan terjadi. Bahwa Yesus tidak lagi selama-lamanya hadir bersama dengan mereka seperti biasa. Berinteraksi, berkomunikasi.
Dungi rapna sida mangan, dungi rapna sida, dungi diajari dipodai dang songoni be kehadiran Yesus secara fisik bersama-sama dengan mereka sehingga boido gabe menimbulkan ragamnya kasuk-kusukun. Boido menimbulkan kegalauan di nasida. Bohado hira-hira. Bohado hira-hira ketika Yesus sudah tidak ada dan tidak hadir lagi di tengah-tengah mereka. Next. Alania kamang do tinang. Ido na pinasa ni Yesus. Sian ayat 10 lalu. Aku tidak akan meninggalkan kamu sebagai yatim piatu. Sebelumnya ayat 16. Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain. Supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya. Luar biasa sudah mang do tinang. Dangi? Bahwa ketika Yesus tidak hadir lagi secara fisik, tetapi Yesus menjanjikan penolong yang lain. Imma Todi Parbadia. Yesus memberikan harapan yang pasti. Yesus menggaransi bahwa mereka tidak akan pernah menjadi yatim piatu. Itu. Adong nama dongan nasida. Adong nama ngaramuti nasida. Adong nama jaga nasida. Adong nama nugu-nugu nasida. Sehingga sesungguhnya tidak perlu khawatir. Ido naik pasaton ni Yesus tutong-atongan nasida. Daksongon jolma. Olo sipata PHP nasadana yamang do tinang na bulung. Ido teh. Ido. Nakin nasada pemberi harapan pasti. Nasadanai pemberi harapan palsu. Dak boto hita noeng amang do tinang. Ya do hita di PHP dongat teh hira-hira. Ya. Bah. Na palsu nakina. Dak. Pamuliate mah, dangi. Matsay dak tahu HP molo diberikan harapan palsu dangi. Ulu beres mai nina dangi. Ulu pos marohamuna nina dangi. Nah, apalagi mah molo ngapola jong-jong dangi. Kitu aparartot ta. Soan mangalianahan akin panorang iyo na di. Bahido dah. Dungi gabi diajak mahita lah mamilangi pasu-pasu nasian. Nata jalo sian. Di mata. Pos doroha dangarong dison PHP na sedanaya de. Alena pasti pemberi harapan pasti ya de. Dia na boy tabatu pada taulaw na de. Amin. Bah, songon nanget amin na baru itu. Bah, songon na gabi ragu-ragu do. Ala kay taring ngoti apalagi molo ngacong-cong kitu para tahun. Ulu songoni bang do tinang ale dangadong rasongoni molo di reforman daw na de. Olan cong-cong gitu para tahun, aha mo sa ingon, inam si tokan, baik kok kamu masuk ngator, ibilangi perjulu, aha mo sa ingon, aha nariko mo sa ingon, deng tudia mo sa torin na, ale holan hubereng nakidison, hu tatap sianan, song nama nangin-nangin do sudi, tung macetakas do hara, laos di peop ade, dungi ya belagi molo-polo dok ko nakin mulai sosialisasi sian, ay mulai nakin bulan 5 teh, bulan 5, onom pitu walu sia, 10 bang gorda naraku ikon malasak naman no parbuena te. Amin. Ay ma. Kosong ini dutong. Lagi diskusi nami akamang do tinang na bosubun ternyata holan ditikki hami Rotu Bagasta na di Jalan Blitar. Nah, dungi adong ma informasi siad dongan parhalado dohot pembangunan. Dungi di pasahat tu hami amang pardita. Ternyata nina molo sedang hujan dobar bagas ni paditat ta fungsional nadingan yang padita sormin ulu doin na aek rosian aduh karena takses selokani saya bagasin deh kansian keramiki nah baik kok kamu jamang do tinang tiki meneng mengadari paditai neng marzamita to puro hudan dobar dungi markaluaran mai wada teh boy dapet konsentrasi teh bang amal be dengi be manibai ai na tong deui wano sahajo baru anu pe diuluti museng ada warna jami tahun ini kan nah jadi ngadong diskusi kami mulu boy nyan sian parbue ni ada warna teh pesta gutilo ni adong matongan non di sini laho tasisihon untuk menabung hita laho penggunaan pemakaian taring utusia teh kamu pira dang lomoro hamuna molo pola sampai parita tamaingani kondisi na songonia teh
Bamang do tinang, lawan rohamuna. Iyo. Bayi mak, tapasa mati Tuhan dangi, pos doroha martito di parbadia, manuk tuki rohatta dangi. Nah, mima nga boy besenyum benon namang kitua para tahun pos marohatta. Takulah regu bedisi anggon sahali mangalotak di pestai anggo pitor dabok manon bengi nga boy benon tap on manon laho mangurupi taring untuk pembangunan ini. Amin. Nah, idona taida di bagasan trupukon nakin next. Tuhan Yesus menjanjikan Roh Kudus itu menjadi penolong dalam kehidupan orang-orang yang percaya. Dalam kehidupan manusia, orang yang setia percaya kepada Yesus akan mando tinang. Allah di boto Yesus do. Taringo tu kemampuan ni akasisian ni yang tentu saja memiliki keterbatasan akan mando tinang. Sehingga dia menjanjikan penolong untuk menolong memampukan mereka. Dan memampukan orang yang percaya dalam menjalani kehidupannya di tengah-tengah hamaolon, di tengah-tengah kesulitan, di tengah-tengah tantangan yang dialami dan dihadapi. Ternyata Tuhan kita tidak pernah lepas tangan, tetapi Dia selalu campur tangan dan melakukan intervensi marhite toddi parbadia laho mangurupi hita, madongani hita, laho mapargugo hita di bagasan kehidupan di ngulu akan porsia. Tahu do kemang do jinang dia maharo di dok nakin. Molo di dok nakin di ayat saplonomi di bagasan bahasa Indonesia. Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya. Saliling-liling nak kemang do tinang tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Asai madongani hamu saliling liling nai. Yesus menggaransi, Yesus menjamin taringo tutodi barbadia nasai satia madongani hita. Nasai satia mangurupi hita. Nasai rabdot hita kamang dutinang. Ito do najujut mana dikon ibana dangi dang satia hita manangi honi bana. Ola nadong tantangan sautik, ola nadong persoalan sautik nunga pitor mugir haporsion nade. Abitor ado warna ganggu nunga pitor tahuton dot akan asing dope. Nah, ape dungan dok bahwa todi perbadia madongan hita saliling-lilingnya tidak dibatasi oleh ruang dan waktu dan tidak dibatasi oleh keadaan. Dalam kondisi keadaan apapun itu, Dia selalu bersama dan beserta dengan kita. Mangurupi hita madongani hita kamang do tinang. Ido na pinasaan Yesus ala di boto Yesus do nang ulaun ni anak na porsia yang begitu besar dan begitu berat. Karena kehadiran percaya di tengah-tengah dunia ini bukanlah sebuah kebetulan, tetapi ada maksud, ada rencana. Kehadiran Nialak Naporsia di tengah-tengah Portibion sehingga Dia menjanjikan penolong lahu mangurupi hita kemando tinang madongan hita asa marti gabe boy tong satia bersaksi marpandangion di tengah-tengah ni Portibion. Ayo dah awalan saat kami dungia dong cerita ado pengalaman nami memang do tak asing nina dengi par minggu 10 tahun di luar nate. Nah, so ini mah kondisi do situasi na kondisi bah baik kok kamu aja baholan menghadapi sehali pe mana 2 hari ngulu pitor mai biar deh elu pitor tahuton ale tor di parbadia madokon mangurupi hita supaya tidak takut dan tidak khawatir ale dok nakin tidak ada jeda waktu Dia tidak bersama dengan kita ale selama-lamanya dan setiap saat, setiap waktu mabai kita gabe marpos ni roha ido. Jadi margugu ma panitia. Isi do panitia teh. Do panitia bisa gutilon SPH. Dia mah teh noangi. Oh, na ibadah sugut dong. Oh, jadi dangadong panitia neson. Dangadong. Oh, adong dotong ate. Ai mak. Mo lang do pita panitia, ale gabe pendukung panitia mah ida sudah teh. Amin. Ba itu tong iko pendukung panitia do teh. Ay mak, nampai dong 2 di so panitia sa posor hana sida melapor ho babahon, ay ternyata didukung do hita oleh ruas ni huria gabe reformanda te.
posmarohata samarti gabi boy mardalan do dengan akauloni. Next. Dungi namayut akamang do tinang molotaida sian sebagian kecil di dok nakin di pasahat ulau nito di perbadian yang percolo adalah dia menghibur. Di tonga-tonga ni hasosakan tentu saja membutuhkan penghiburan supaya semakin kuat. Kemudian di dok museng bahwa dia menolong ninna. Alat aboto doakan keterbatasan kita di bagasan kehidupan do ngeluta, keterbatasan hajol maut akamang do tinang. Karena itu to di perbadi akan menolong kita, menguatkan kita. Dungi dia akan membimbing kita. Bahkan pola di dok bahwa dia akan mengajar kita terlebih sian ayat 20 nakin akamang do tinang. Tetapi penghibur yaitu Roh Kudus akan diutus oleh Bapa dalam namaku. Dialah yang akan mengajarkan segala sesuatu kepadamu dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu. Begitu luar biasa. Mari te peranan doh tugas. Ternyata melalui dok nakinamang do tinang. Toh di parbadia selalu proaktif di dalam sana jalahi tapi naing manyan songoni. Dan nama dok dungi Roma atau di parbadia maka kemudian kita menjadi pasif adanya. Menjadi pakum adanya. Tetapi terus berkarya, terus bekerja, terus mengulahon apa yang bisa kita lakukan dan kita kerjakan di bagasan kehidupan dot nguluta. Calekon itu mang dot tinang dot dapo sebulung ate. Taboto do ketika ada yang mengajar, ada yang diajar. Asabui mardalan dengan proses belajar mengajari, kedua-duanya harus aktif. Itu emang situ namanya teh. Losong dosen, dangi. Moloholan guru nado dosen dan aktif. Dungi kasisian na mudum. Itu mah aku tadi kok kelasnya deh. Bayar songonnya kan. Nah, sehingga saling di dalamnya satu dengan yang lain, baik yang mengajar maupun yang diajar juga ikut aktif di dalamnya. Sehingga sama-sama aktif di bagasanna. Asa marti gabi boy dengan boy berhasil tercapai apa yang kita harapkan dan inginkan melalui ulang di perbadia, songoni marang di perbadia di bagasan kehidupan dot ngeluta. Bagaimana dia secara aktif terus laho manugu-nugu menghibur, menolong kita, bahkan mengajar kita, membimbing kita di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dotinang. Next, menarik ya dos ada tulisan taringot tu bohado hubungan nih akan aporsia dot di perbadia. Noayang doramang dotinang dang terlalu ahai taringot tu ale molo jamata akamang zaman nami do zaman itu mua belagi molo center tawotor bede ido belagi molo dihitan dengi ai molo holan mate lapu buarde ai noaing do pitori pangulu handphone dengi ba holan mate lapu pangulu handphone nga oh nah abi molo julu arte center dengi jadi molo senteri songo dia pe harga 1 juta pe seternanya mang do tinang na posubulung. Molo sodong baterai ala na julu mar baterai do te. Nah, dia tidak akan pernah berfungsi. Dia tidak akan berguna. Mana molo tu ngadong noeng senter harus te gorna. Nah, listrik teh sumber daya na. Nah, ada juga seperti itu. Tanpa ada bantuan cahaya di bagasanna dengan listrik dan sebagainya, maka dia tidak akan bisa dan tidak akan berguna. Songonima posisi di bagasan kehidupan ngeluta ibarat senter dengan baterai, maka tanpa baterai dia tidak akan berfungsi sama sekali, dia tidak akan bermanfaat dan berguna karena tidak ada baterai di dalamnya. Songonima nguluni akan aporsia akamang dotinang sona udok nakin bahwa tanpa Roh Kudus orang percaya itu akan menjadi lumpuh, tidak berdaya. Tidak bisa berbuat apa-apa kamang dutina. Tetapi dengan pertolongan Roh Kudus, apapun yang dirindukan, diharapkan, tentu akan bisa tercapai karena campur tangan dan intervensi tod di perbadia, di tonga-tonga ni nguluni, akka naporsiai di bagasan kehidupan, dohot nguluta. Next. Ya do, sahalak tokoh penginjilan yang luar biasa deh. Amata Padita Billy Graham dengi bukan sosok yang asing lagi. Ido ibana bawa ibarat mobil dengan bensin tidak bisa berjalan tanpa bensin. Mulu naing ada mobil listrik tanpa dong tenaga listrik nih dengi. Nah, ale sayang nah nina ibana
Ada banyak orang Kristen ibarat seperti mobil baru amang do tinang, do na boso bulung. Hanya pajangan semata di ado tegor na tehe, di showroom tehe, di showroom ade. Kok kamu majo molo saya hola di sini di mana marguna tehe, do, dang marguna dangi, dang marlapatan, sedia piargani, dang marlapatan, dang marguna. Ada baru bulan Desember na salpu dope, ugati hami mobil ni, taga besulu babi nering madungi dibuat ma, amang bereng amang mau nina. Beri kami, bagat do memang uli dinggan. Pa molon nason argana, molon nason argana, molon nason argana. Lebere kamu mah hot do ibana di tempat idangi. Dia diam di tempat, dia tidak bergerak. Menarik memang, cantik memang, namun diam di tempat. Songoni manang hita di bagasan kehidupan dot ngelutak kemang do tinang. Todi parbadia selalu menggugah kita di tengah-tengah kehidupan dot ngelutak kemang do tinang. Untuk apa? Untuk boleh melakukan apa yang sesuai dengan yang diinginkan oleh Tuhan di bagasan kehidupan dot ngelutak. Sehingga kehadiran orang yang percaya di tengah-tengah ni portibion bukan tanpa manfaat, bukan tanpa arti. Aletung maceta kasma, marguna, marlapatan di tengah-tengah ni kehidupan dot ngelutak rap dot dongata jolma. Apakah di tempat kita bekerja? Apakah di lingkungan kita? Apakah di sekitar kita? Atau mungkin di persekutuan kita di tengah-tengah ni kehidupan dohot ngulutak kamang dotinang. Tanpa Roh Kudus kita tidak bisa berbuat apa-apa. Los ido napi nasab nakin sian ayat nasab 5. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Menunjukkan kamang dotinang molo dipaingot kita di bagasan turbukon, tak terbek kita lah mengadaduti patikna. Molo somar dongaton, tod di perbadia. Molo tumpe bui terbaik kita mangdo tinang, ale salut nai, ala ni pangurupion ni, tod di perbadia. Maka kita tidak akan pernah jatuh ke dalam kesombongan, keangkuhan, duing gemedok, alani, alaniau, ni nadangi, ale dohonot tama, alani tod di perbadia, na mangurupi, na madongani, cala na memampukan kita di tengah-tengah ni kehidupan dohot nguluta. Next. Jala songona tabota kemang do tinang molosian Galatia 5 ayat 22 Rodi 1 ayat 20 taringot tu parbueni toddi. Do teh? Gitu. Oleh di bagasan bahasa Indonesia. Taguari maco mang do tinang hopartu natar surati parbueni toddi. Saya ada 2 ya. Iya, suku-suku noeng, baru teh mang do tinang. Murado mangulah honi teh. Nah, suku-suku na baduahon akamang do tinang. Uli do teh. Uli ate. Atau moluli taulahoma, teh. Nah, dangi acita budo akamang do tinang. Oleh dokon ngulu di bagasan holong ni roha. Las ni roha. Dungi teh. Dame. Labas ni roha, kesabaran, dungi kemurahan, dungi kebaikan, kesetiaan. Ini yang harus, dan penguasaan diri di sini. Ini yang harus menjadi buah daripada yang harus diperlihatkan dan dipancarkan di tengah-tengah ngulu ni akan naporsiai di bagasan kehidupan dohot nguluna. Ido. Itu yang menunjukkan bahwa ternyata sebagai bagian dari buah, sebagai parbuai siap todi, songon hataridan, todi barbadia nama ngulu, doh nama ngula di bagasan kehidupan, dot ngelutak kamang dotinang, maka produknya adalah produk yang begitu luar biasa kamang dotinang. Alani patut tay evaluasi, produk dia dotehen haruar sian nguluta siganu paria kamang dotinang. Produk nang digohi todi barbadia, donakin songon galtian nakin, manang sebaliknya dope. Dia menomal teh hira-hira si ulah honotoni. Dia menomal hira-hira. Penguasaan diri. Itu teh sepakat. Atong tabang ido di bagasan tang yang tak. Asa dikuasai ya teh. Asa nang murah-murah. Asa nang murah-murah naik dari militer teh.
diuri masih panganon na bui termora nakok dangi ima si panganon na ima hatan di bata dangi sehingga kita menyadari dalam kehidupan kita bagaimana kita boleh menghasilkan produk yang terbaik dan inilah sebagian dari produk yang terbaik yang bisa kita hasilkan sebagai buah naung tutudo di songkopi todi parbadia amin idotong jadi ingat mate ola na dong pedongan na manang amatai itu parbonitor di manang dang torna tong kay dunay iyo di malo parbonitor di do malo dang do ba ihuto ma parbonitor di nakin dangi ba ulahon may hidupi may lakukan may akamang do tinang sehingga dengan demikian bagaimana dengan produk itu tadi orang boleh bersukacita dengan kehadiran kita sebagai orang yang percaya kamang do tinang macai tabu jalan maceuli bagaimana produk yang kita hasilkan itu berarti sejalan seperti apa yang disebutkan oleh Yesus tadi. Bagaimana supaya kita menuruti segala perintah nyibana marhite parbueni toddi songontadda tutuhita naung digohi toddi parbadia. Margogo meta salutna. Amin. Partang yang meta. Moliate ma di pasahat rohanami to depan moli Tuhan. Ala nunga hojalo kami hatam di bagasan tikyon. Di pesta Pentakosta na parjulu. Di napaingoto kami di bagasan ngulu nami. Peranan ni tod di parbadia. Natung macebalga di bagasan ngulu nami. Diri nami Tuhan. Manang isi pehami dang terbaik kami. Laho mangului hatami Tuhan. Ia somor dongat to todim to di parbadia. Urupi mahami marti todimi ali Tuhan. Asa margogo kami. Laho mangulahon saluhut na Tuhan. Luas matodim to di parbadia mamakulingi kami. Kanu pari ganu tiki ali Tuhan. Asa produk nahu patuduo kami adalah produk siator di parbadia di bagasan ngulu nami si ganu pari. Baik di pakuling nami, baik di pamerengan nami, di pambahiran nami Tuhan. Mau lihat ma di holi Tuhan, nunga di pabakit ho nang panitia pesta gotilon na disakapi puncak na di bulan Oktober oleh Tuhan. Posrohan nami marti tordim to di parbadia. Salah satu parbuena adalah kemurahan. Huingot kami, huida kami, hupakilaw kami. Gudang nina benain mo di bagasan ngulu nami. Las mangojar diri nami. Pasaton na muli na duminggan. Laho pakyon ni huriami ali Tuhan. Pargugoy ng panitia di bagasan na. Utangnya ko kami akaruas ni huriam ali Tuhan. Baik na dijabu. Songonin na hadir di tonga-tonga ni bagas joromon Tuhan. Walaupun di bagasan kondisi na hurang hipas. Asi maruha mali Tuhan. Todim mana mangula pahot ton tarnumbobi maha porsyon na sida. Walaupun siat elek-elek do pangiduan nami. O mana mangula mangalan hama malum. Asa lam gadda las ni rohani. Kama nami do hotina nami ali Tuhan. Akar ruas ni huriam. Atong moliate ma di holi Tuhan. Ulam nami mah akka ulam nabi be Tuhan di bagasan sa minggu neng roh. Urupi mahami marti tordip to di parbadia Tuhan. Asa hula ami do dinggan salut na Tuhan. Tawasangapon hamuliaon di guarmu. Atong moliate madiholi Tuhan. Pinuji maguarmu. Marti Yesus Kristus martang yang hami tuho. Amin. Tapuji ma Tuhan ta huhut ma tapasahat pilata. Sungguh Tuhan minari jalomon tonton ini debataki uhir batik muturo hakino
Pesta paringotan hasar ni todi parbadia sadarion paingoton asa mangaradu ti patikna di parnguluata siganu pari songon tedda holong ni rohata tu ibana rangpe maol jalaborat ala tarbain hita do mangulakoni ala marnungaton ibana unang be ulu hita di ototoi portibion marhite na madok dang tuk dang margogo
ale pos marohata mardongato nibana, natuk do ita makamonakon salut nai, alani oloima ibana. Tatangnya ko mapiliata tu adawan ni bata martangyang mahita. Ali di bata manami na di banugicang hodo haruran sa luhut, si lehon-lehon na rin gandok na sa libasa na malutus. Upasat kami masiyan na nilumitu kami pilihan nami tuho. Sa icalo may gabiwap na husus di julom. Paso may jalaramuti asa operasang kami pilihanon. Pati bulu ko na rachom mo dito nga tong anihuriam do di partibyon. Buhay marukan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadami godang ni silan leon mitu kami. Asalam girgir haman mo lihat itu ho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di batama nami, naso tarasam do gudang ni silen leomu di hami. Tordim na bade di leon ho tu hami colma, sumongko pi hami na leon. Na margaido di leon ho tu hami, jalagumudang doi siap portibion, dohot sian pangisina sude. Oppe, mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude, habal gaun dot hamuliammu, naong pinapatarmu tu hami. Selehon mato di barbadiai tu huriam akan na ulo mayuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur di barbadiai jala dipatoktong hami mian di barita naulii ale to di barbadia sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih jaloan jala masih olongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa dohot dosa na belga dohot na met-met di sipasidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jalai baru hami ganu pari. Asa tarbayan hami sahur di bagasan huria na badia nasa sadai. Sayo dihon jala padomu hami tu amai. Asa posro hanay madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay si leon-leon tu huria asalam gadda torop niya kapar barita nauli dohot pangajari dohot para si roha na mamaritakon habal gaumu di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan nila Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabi asa tau na sida saur tu parpunguan sugut. Say sungguli akan atarpudum jala pargugoy akan agale. Say songgoti makananeang do natakang marroha asa ditinggal kon na sida hajaton nabi. Say parrohaya kana bujuk roha, jala apulia kana marsak do nadangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akka na manguliho. Say tatak mana targugot do na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsyaw ni Tuhan Yesus. Say ajari nasida maralus, jala mian maho di bagasan nasida. Say ramoti ma pikiran niya kapanggom-gomi, panguhum do takaraja, asa tigoru hum nasida, jalasa dihabiari nasida hari paruhuman sugut. Say patugu haporsyon nami. Asa toktong huyot hami naong sesa dosa nami. Jala buanommu hami tuhanguluan sugut. Say sunggulik pakirimo na mangul di hami asa posro nami. Nang malakya dagingon pangulumu domuse. Asa masuk kami
marnida de bata ama, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma rajonmu, saya saut malomon roham di bano tongon, songon na di bano gijang, lehon matuhami sadona ngulon siap hari, sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ndongan mardosa tuhami, unak kami tugi untuk pangucunan, balua mahami, sian pangago. Bakasan damai jalan pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batamaho. Di sondako Tuhan di batama bohina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakko Tuhan di batama bohina tuho jala di pasorma damena tu todim. Tondini de Bazaki.